Ay cheb winiketik te ya xchiknaj a te sbiilike. Ya jnoptik yo'tik. Ja' sbiil Pedro. Y te yane ja' Judas. Cheb te personaje o cheb te jnopojeletik yu'un te Kajwaltike. Te la sta smulik ta stojol te Diose. Te primero ja' te Pedroe, la smuk ta yo'tan te Kajwaltike. Y te Judas la schon euk te Kajwaltike. Schebalik te jojk'obeyexe mach'a wan más tulan smul la sta. Ja' bal te mach'a la smuk ta yo'tan te maestroe o ja' bal te mach'a la schon te maestroe. Mach'a wan más tulan te smul la sta ta stojol Dios. Ya wan kawal ja' te Judase, pero ma'uk, pajal. Te Pedro la smuk ta yo'tan te maestroe y te Judas la schon te smaestroe, pajal nix, hermanos y amigos. Ta banti San Juan 13:37, ya yal te, ya yal te Pedro, le dijo Pedro: Señor, ¿por qué no te puedo seguir ahora? Mi vida pondré por ti. Yu'un la yal te Kajwaltike: Ya me xboonix, xchi. Ban ya xbaat, xchi te Pedroe. Te Jesús la yal: Te banti ya xboone, ma xju' at'unon bael. Pero patil to me yak at'unon bael, xchi sk'oblal te Pedroe. La yal te Pedroe: Kajwal, xchi, ¿bi yu'un te ma xju' ya jokinat bael o ma xju' ya jt'unat baele? Ya me jkak' kuxlejal ta atojol, xchi te Pedroe. Mi vida pondré por ti. ¿En serio, Pedro? ¿Tu vida pondrás por mí? Hermanos y amigos, te Pedroe la sjokin te Kajwaltike, we' sok te Kajwaltike. La yil te Pedro te chajp a'telil la spas te Kajwaltike, been ta banti sbaba ja' te Kajwaltike y been teyuk a te Pedroe. La yil te cha'kux te Lázaroe, la yil te jam sit te Bartimeo. La yil te cha'kuxaj te snich'an te Jairo. Tey ay a te Pedroe. Ja' yu'un k'ax k'ux ta yo'tan te Kajwaltike, te Jesuse, ja' yu'un la yalbe: Ya me jkak' kuxlejal ta akuenta, xchi sk'oblal la yalbe te Kajwaltike. Te Jesús la yale: ¿Tu vida pondrás por mí? ¿Yak awak' akuxlejal ta jkuenta? Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta banti anaik. Ya me sk'an p'ij ya kak' jbatik. Ay mach'a te mero ya stoy sba te mach'a sch'uunej Kajwaltike, stoyojix sba ta lek. Te ya yale: Jo'on mayuk bin ora, xchebaj ko'tan, mero pisil ora, jo'on, tranquilo me, hermanos y amigos. Ya me sk'an ya jkom jbatik tebuk, hermanos. Ay ya yal te ants winike: Es que jo'on la jle te Cristoe. Ma jichuk, hermanos. Ma ja'ukat la ale te Cristoe, sino que te Cristoe ja' la sleat te ja'ate. Te jo'otike ma xju' ku'untik sleel te Kajwaltike. Te jo'otik, hermanos y amigos, ma xju' ku'untik te ya jletik te Kajwaltike, ma xju' ku'untik, hermanos. Ya yal te sk'op Diose te estábamos muertos en nuestros pecados y delitos, ja' abi te chamenotik k'oem. Te mach'a chamene ma xju' ya xleawan, lajemotik. Te lajemotike, te chamenotike, ma xju' ku'untik sleel te Cristo, melel chamenotik. Mayuk bi ya xju' ku'untik spasel como chamenotik, ja' to te tal te Cristoe. La sjuch'ibotik te kuxlejal, aliento de vida ta jkuxlejaltik. Y la jkich'tik ik' y la jna'tik, ah, ma ba ti lek bit'il ayon. Ja' la sleotik te Kajwaltike, ma jo'okotik ya jlejtik te Kajwaltike. Ja' la yak' skuxlejal ta jtojoltik te Kajwaltike, ma xju' ku'untik te jo'otik ya kak' kuxlejaltik ta stojol te Diose. Ja' te Pedroe ta smelelil, de cierto, de cierto te digo, xchi sk'oblal. Ma to xk'ayojin a te tat mute, la mukunix ta awo'tan oxeb vuelta abi, xchi sk'oblal te Pedroe. Jesús le respondió: ¿Tu vida pondrás por mí, Pedro? De cierto, de cierto te digo, que no cantará el gallo sin que me hayas negado tres veces. Así, hermanos, sinceramente, con mucha honestidad, así, naturalmente, como un ser humano. ¿Tú has negado a Cristo alguna vez? Ta mero smelelil, hermanos y amigos, ay ich'i ma k'a toy aba, sino que como ich' ch'ich' bak'etotik. ¿Ay bal amukoj ta awo'tan te Kajwaltike? Desde que la ach'uun te Kajwaltik Cristo Jesús, ¿ay bal amukix ta awo'tan te Kajwaltike? Ay, hermanos, te jo'one bayel vuelta la jmuk ta ko'tan te Kajwaltike. Ma oxebuk vuelta, bayel vuelta la jmukix ta ko'tan te Kajwaltike. Ay veces ma xchiknaj ta ilel te jch'uunej Diose. Ay veces ma xchiknaj ta ilel te jch'uunej te Kajwaltike, porque ja' te jtalele. K'alal xk'opojon ma chikan te jch'uunej Kajwaltike, repente ya kal yich' ta k'op o k'ax k'ajk' ya xk'opojon. Pero wokol yal Dios, hermanos y amigos, te la spas perdón te Kajwaltike. Ja' abi te Pedro la smuk ta yo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un te jalbot te Pedro, ma to ba x-ok' a te mute, la mukunix ta awo'tan oxeb vuelta, xchi sk'oblal te Pedroe. Ta banti San Juan 18:25. Te Pedroe, tek'el ta sk'atinel k'ajk' te Pedroe, y jalbot: Ja'at ajok' euk, ja'at amojlol o ja' discípulo at yu'un, xchi sk'oblal. Ma'uk, xchi te Pedroe, él negó. Y la yal: Ma jo'okon, xchi, ma jna'be sba, xchi te Pedroe. Y yalbel to te ya me kak' kuxlejal ta atojol, y ta yorail ma jna'be sba, xchi te Pedroe. Uno de los siervos del sumo sacerdote, pariente de aquel a quien Pedro había cortado la oreja, le dijo: ¿No te vi yo en el huerto con él? Negó Pedro otra vez. Ma jna'be sba, no lo conozco. Y enseguida cantó el gallo. Y patil k'ayojin te mute. Parece que Jesús la yil te Pedroe, la kalbat Pedro: Te lo dije, Pedro. Ja' yu'un ya yal te apóstol Pablo: Ma me kal te ju'emix ku'une, xchi te apóstol Pablo, ma me kal te tojonixe, sino que jun bi yakon ta spasel, te yakon ta animal k'oem, ya kil teme ju' ku'une, teme k'oon a ta slajibale, y ya jta te coronae, xchi te apóstol Pablo. Pero ay veces ants winik mero ju'emix yu'un a skuy sba, mero tojix, hasta ya slaban ta ora te mach'a ya sta faltae. ¿Banti la anopik jich a mine? ¿Banti la awa'iyik jich? Teme la sta falta te ach'ixe, te kereme, ora yich' labanel ta ora nax, ay awa'y bin la spas, ilawil mine, yakix ta tse'layel. Ay, ma sna' k'inal. El que juzga a otra persona, te aseguro que no sabe lo que hace. No sabemos cómo estaremos mañana. Hay gente que se siente ya muy seguro. El que piensa estar firme, mire que no caiga. Mucho cuidado. Entonces k'ayojin te mute, entonces ilot te Pedroe, ilot yu'un te Jesuse. Ilawil che Pedro. La jkalbat. Y te Judase, ki yan parte te Judase, nokox la schonix te maestroe, la schon, la yich' plata te Judase. K'alal yil te Judas, k'alal yil te maestro ta majel te Jesuse, ta yich'el majel te Jesuse, ay yu'un ba sut xan jilel te tak'ine. Jalbot yu'un te fariseoetike: ¿Bin kochelat ko'otik? Xawil aba, xchi sk'oplal te Judase. La sch'oj jilel te tak'in te Judase, pero bajt ta anel. Pero ay cheb acciones, ay cheb actitud yu'un te Judas, ay jun te bin la spas te Judase, ja' te bit'il te la sna' te la sta smul ta stojol Dios te Judase, ta stojol te smaestroe. Ja' yu'un la slok'es te schukil sch'ujte, ba sjipan sba ta te' te Judase. La smil sba te Judase. Ja' jich la spas stukel te Judase. Yan te Pedro, k'alal la sna' te la staik smul te Pedroe, bajt ta banti jun parte, bajt te och ta ok'el te Pedro, la yok'otay sba te Pedro yu'un la sta smul ta stojol Dios. Al saber Pedro que había negado ya a su maestro, se aparta un poco y llora amargamente. Pasbon perdón, Kajwal, xchi wan te Pedroe. Ay bay mach'a ya spas criticar me ine. Ya spas criticar o ya chikan yal te ants winiketike. Ay jun vuelta yal: Tojonax teme x-ok' teme ma meleluke, xchi te ants winike. Ma xana' teme melel o ma meleluk, ma xana'. K'alal banti ay jun campaña, ay jun campaña siempre ya ay jun llamamiento mach'a ya sk'an ya sut yo'tan ta stojol Dios. Y te ants winike ya x-ok', te ants winike ya skejan sba, ya x-ok' te ants winike. Y ya sk'anbe perdón Dios te ants winike, y te Diose ya spas perdón te Kajwaltike. Hermanos, te ja'ix ta ya'iyel ja' mensaje ini. ¿Ay ba ok'emat ta stojol te Kajwaltike? ¿Ay bal apasoj jich te akejan aba ta stojol Dios y ya x-ok'at ta stojol te Kajwaltike y yak awal: Kajwal, pasbon perdón te bin ma lek la jpase? ¿Ay bal jich apasoj? Te mero ok'emat ta stojol te Kajwaltike. Jo'on ay jich la jpas, hermanos y amigos, k'alal jch'uun Kajwaltik. K'alal jch'uun Kajwaltik. Ta banti jun templo la yal te pastore, te mach'a sk'an ya yik' ta yo'tan te Kajwaltike, sk'an ya spas compromiso Kajwaltik, k'axuk tal ta frente, xchi te hermano. K'axon bael, la jkejan jba ta stojol te Kajwaltike. Ma yu'unuk ja' nax emoción, sino que porque k'ot ta ko'tan te jmul awilon ta mero. Hasta ma jnupuk ya ka'iy te ya yik'on ta stojol te Kajwaltike. Pero ja' yu'un la jkejan jba ta stojol y la jkalbe: Kajwal, pasbon perdón spisil te jmule, Kajwal. Ya jna' te pastore, koj tal te pastore te yak' sk'ab ta banti jnejkel, ta jpat la yak' sk'ab te pastore. Y la sk'opon Dios. Es que jich, hermanos, k'alal ya jna'tik te la jtajix jmultik ta stojol Diose, ya xju' apasbel stalel te Judas, sba ta mil aba, jijpan aba ta te', pero ya xbaat ta infierno. Ja' lek teme ataj amul ta stojol Dios, la' kejan aba ta stojol te Diose. Jalbeya Kajwal, la jtaj jmul ta atojol, pasbon perdón Kajwal. Y te Kajwaltike ya spasbat perdón te Kajwaltik Cristo Jesús. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.